Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog noob nyuj txawj, kuj nrau txawj heev na. Tus nyuj no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Lawv twb tuaj muab 3000 dollar tab sis tsis tau kam muag, rau qhov tias nrau zoo heev, muag los tej zaum yuav ntshe tsis tau laib nqi. Tam no kuj yog lub caij ua teb thiab yam ces tsis khoom los tu heev, ib nyuag yuag zog tab sis mas kuj txawj kawg nkaus na. Tso nrau lub tshav twg los yeej yeej tas li xwb na. Yog hais tias leej twg nyiam no los tuaj nug tau, tuaj nrhiav tau na. Tus nyuj no nrau lub tshav twg los yeej nrau na, tsis xav tshav na. Kub zaub, kub noj zaub zoo kawg thiab, kub los kuj zoo, kub kuj ntev kawg. Lub yim nyob ntawm li ib dos thiab ib ob nti qab ntsos, lub yim nraub qaum no. Lawv nyaj nrau txaus siab thiab yus tus tswv. Yeej nrau laib haum siab tsawv thiab ntag, txog txij lawv yeej muab 14 15 tab sis mas tsis tso ces yeej nrau haum siab tsawv tseem xav tu li xyoo puav ntxiv ntag na. Yog pab mas tias yog muab li cas thiaj muag tau, yog tias yuav muag na? Tsis paub li na qhov ntawd na, rau qhov tias nyiam nyiam tas zog li, txij thaum yuav los txog niaj hnub nim no ces tso nrau ces kuj yog muaj li rau xya zaus tab sis puav leej raug tag nrho tiam sis hais txog qhov nrau raug ev xwb ces kuj muaj peb zaug lawm ntag na. Pom kiag ntawm qhov muag peb zaug kiag. Kuj nrau laib zoo saib tsawv thiab. Nyaj kawg lawv deb thiab. Tsis tshua loj na, hom nyuj no yog hom nyuj nrab xwb na. Nws kuj yog nyuj nrab tab sis kuj txaus nyiam kawg nkaus li na. Leej twg toob kas los kuj nug tau, comment tuaj sau ntawv comment tuaj kuv mam li nug seb nws puas yuav kam muag cas na, rau qhov tias kuj nrau zoo kawg nkaus thiab na. Li cas yeej tau. Zoo nkauj kawg nkaus na. Kub ces xiam qhov luv zog thiab nyuj soob zog lawm xwb, kub ces yeej tsuas ti laj dav no thiab kub ntseg tsawv lawm na. Cov kub no mas yog kwv mas yeej tsis tshua plam heev ntag, yog nkaus kwv tau. Thiab lub yim pob pliaj no zoo tsis tshua heev xwb os, nyob xiam qhov nyob qis zog lawm xwb na. Lub yim qwb no, lub yim xwb qwb no ces nyob kiag li ntawm 2 nti txoj qaum hlua tswb. Ho plaub sib tshuam los kuj nyob qis tsawv thiab, kuj tsis yog nyob siab tab sis nyuj no muaj tswv yim zoo tsawv thiab, thaum nws tau nrau lawm yeej muaj lub zoo saib tsawv na. Yog es txaus nyiam kawg nkaus na, tus twg pom los yeej nyiam kawg li na. Nyuj no ces yuav los yog 1500 1600 lawm na, nyuj no yuav coj los tu tau ib xyoos ntau kiag rau tam sim no lawm na. Tab sis mas xiam rau qhov lub caij no yog lub caij ua teb thiab ces tsis tshua khoom los tu heev. Kwv tw kuj soob tsawv thiab tab sis kwv tw kuj tsis yog hom nyuj kwv tw nqaij na, hom nyuj kwv tw txha, txha tsawv. Kuj yog lub caij ua teb thiab ces tsis khoom los tua heev ces ib nyuag yuag zog lawm. Tab sis mas ob hnub ib tuaj txog rog kawg lawm, puv kawg lawm, tab sis mas ob hnub no tuaj txog xiam qhov tus nyuj no los tau tswv, yeej yog neeg tuaj ua neej qab tsag me ntsis ces yeej kub tsis tshua txaus na, twb yuag lawm na. Yus yog neeg ua liaj ua teb ces yeej tsis tshua pub tsis tshua txaus heev, tab sis mas tsis tag li ntawd los tsis tau muaj poj niam pab thiab ces ib leeg tes ib leeg taw xwb ces pub nyuj tsis tshua tau puv txaus pes tsawg. Yeej yog li ntawd thiab. Hnub no kuv coj los saib tus no, ces mam li ho mus saib txuas tus me sab tom ntej no, tus me tom ntej no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Kuj yog ib tug tswv nkaus xwb thiab. Tus nyuj no nyob rau Thab Khub na, yog tias leej twg ho nyiam no los tuaj saib seb ho puas, tus tswv ho puas kam muag cas. Tus no na, tus me na. Tus me tus no na, kub ntev thiab kub zoo nkauj kawg lawm. Nyuj mos thiab na, nyuj puas tau muaj ib xyoos no. Ib xyoos thiab tus nyuj no. Tab sis mas kub ntev kawg lawm. Cov nyuj no xav yog tias twg txaus siab tiag no ces comment tuaj kuv mam li Qhia kuv li nug tus tswv na. Tus tswv tus no kiag ntag na. Tus tswv tus no na, tib tug na. Hais tsis dag yeej nyiam nyuj tsawv thiab ntag. Kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Kuj yog yuav los yam nkaus na, tus no yuav li cas? Yuav qhov twg los lauj tus no? Yuav puag pem laj huab, pem na, pem Noog Pej pem na. Kuj yog yus kim nyuj me no. Yuav yog nyuj nplog los xwb na. Nws kuj tsis yog yuav nyuj nqaij na, tus nyuj no ces yuav ua li yog yuav raws nyuj kub lawm na tus no. Tus nyuj no cus tsawv, tus nyuj no na muaj lub tswv yim lim hiam tsawv na. Tab sis mas ntsia kub ntxim yuav ntev na. Kub ntev thiab ntxim yuav txawj heev. Lub yim pliaj nyob kiag ntawm no na. Yim tsuj qwb nyob kiag ntawm txoj hlua tswb ntawd na. Nyob kiag txoj hlua tswb. Kuj yog nyuj zoo nkauj na, nyuj no na. Ntxim lawm hnub loj los yuav loj siab me ntsis na, tus nyuj no loj siab. Tej zaum yuav siab zog tus loj, thiab tej zaum kuj yuav ntev dua. Tus tswv tus no na, tus no yog tus tij laug na, tus tom ntej no yog tus kwv. Yuav los yog 3 lab tawm ham 4 lab lawm na, ces cia coj los tu seb lwm hnub puas tau li 3 phav thiab 4 phav dollar na. Peb yeej xav tias yog tias nrau zoo tej zaum yeej cia mus ntev thiab yom. Lub yim qwb no nyob kiag saum txoj hlua tswb, txoj hlua tswb los nyob kiag ntawm txoj hlua tswb los yog txoj hlua khiab, npau nkaus kiag. Tus nyuj zoo nkauj thiab kub ntev na, yog noob nyuj, nyuj txawj na. Cas tsis muab es khi txoj khiab na. Nyuam qhuav chaw los. Tsis nyuam qhuav chaw tseem mob qhov ntswg thiab tsis tau khi puas yog. Na tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv coj nej los saib no xwb, peb mam li sib ntsib, mam li mus sib cog qab saib rau tus tshiab na. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus cov phooj cov ywg.